Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi addal amanah wa balaghar risalah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Amma ba'du, para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, kita mlebet teng ayat 3 sekawan halaman 13. Dugi insyaallah kawan dosa pinten iki kawan dosa 3 insyaallah. Pendek-pendek. Innalil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Sambut kepanggih sambut nggih. Monggo sesarengan kita waos surah Al-Fatihah lajeng tungoro ditubilah lajeng kita maos ayat kawan do 3 dosa sekawan tugi kawan dosa kali insyaallah. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin. Ma lakum kaifa tahkumun. Am lakum kitabun fihi tadrusun. Inna lakum fihi lama takhayyarun. Am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyamah. Inna lakum lama tahkumun. Salhum ayyuhum bidzalika za'im. Am lahum syuraka'u falyatu bi syurakaihim in kanu shadiqin. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un.
khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Sadaqallahul azim. Niki bukti semangat maos Quran. Dugi khatam. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kalau ini kita bahas babagan pemilik kebun ingkang akhiripun kebunipun menika hangus karena tidak menyisakan sedikit pun untuk Allah Subhanahu wa taala. Nyambet damel, nanam, mulai nanam, beli benih dan sebagainya, ingkang numbuhaken menika Gusti Allah. Nanam Gusti Allah, lajeng tukul ngaten nika nggih Gusti Allah. Senes piyambakipun. Tapi begitu mau panen, piyambakipun niku lali. Tidak membawa Allah Subhanahu wa taala wonten teng panenipun. Jadi lupa sama Allah Subhanahu wa taala, wala yastathnun, piyambakipun menika mboten menyisakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Tegesipun menika piyambakipun menika mboten ngucap insyaallah besok panen. Ngoten nika. Akibatipun ka asbahat kasorim. Ka asbahat kasorim, semuanya menjadi hitam. Nih, semuanya menjadi hitam. Nih. Niku dipun gambaraken oleh Allah Subhanahu wa taala supaya tiang-tiang Quraisy menika nggih mboten niru sik ngaten nika. Karena kejadian menika wonten teng Yaman. Wonten teng Yaman. Orang-orang Quraisy nek kowe iki isih kaya ngono, kowe ya iso dadi kaya penduduk ingkang duwe kebun kae. Ngaten nika. Ibu-ibu, bapak-bapak sekalian ingkang kula hormati, nika gambaranipun Gusti Allah. Lajeng sak sampunipun gambaraken tiang-tiang ingkang awon menika, orang-orang yang tidak menyisakan Allah, walaupun akhiripun taubat, kalau wingi sampun kebunnya itu diganti oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Wonten teng setunggaling tafsir. Nah, saknika kita mlebet tiang-tiang ingkang sae. Nggih. Tiang-tiang ingkang sae ayat 34. Bismillahirrahmanirrahim. Innalil muttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Inna, sesungguhnya, lil muttaqina, bagi tiang-tiang ingkang wonten takwanipun dumateng Gusti Allah, ada takwanya, orang yang bertakwa kepada Allah, inda rabbihim, miturut rabbipun, miturut Gusti Allah, kados pundi? Pikantuk jannatin na'im, jannatin na'im, pikantuk surganipun ingkang na'im. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Tiang ingkang takwa, orang yang bertakwa itu seperti apa? Menawi tiang ngucapaken syahadat, asyhadu alla ilaha illallah, nglampahi salat, netepi zakat, kemudian naik haji, berpuasa, menika nembe Islam. Baru Islam. Tapi menawi tiyangipun tingkataken malih, nggih. Tingkataken malih nembe naminipun mukmin. Nembe mukmin. Mangke nek ditingkataken malih mukminipun kiat saya kiat mangke disebut takwa.
disebut takwa abot Bapak Ibu sekalian. Umar bin Khattab menika dipun bertanya. Ada orang yang bertanya kepada Umar nyun sewu. Umar, apa yang disebut takwa itu? Lajeng Umar ngendika mekaten, kalau kamu berjalan di jalan itu ada duri, ada kaca, ada paku, apa yang kamu lakukan? Ngoten nika. Lajeng tiyangipun nika sanjang, yo hati-hati. Hati-hati ra wonten paku, wonten beling ngoten nika. Paku. Lah, itulah yang disebut takwa. Dados takwa menika hati-hati, atos-atos. Di dunia wonten sik haram, ada uang yang bukan uang kita. Nah ini hati-hati, mboten kok pokoknya uang itu ya halal. Tiang-tiang kafir Quraisy ingkang disebut uang haram menika, uang yang belum di tangan. Uang yang masih temput-temput itu disebut haram. Tapi uang yang sudah di tangan menika semuanya halal. Walaupun caranya itu dengan mencuri, ini kok disebut sebagai uang halal menurut mereka. Atas Bapak Ibu sekalian, uang ini uang halal atau uang haram nih. Tiang-tiang riyen, orang Quraisy, orang kafir menika, pokoknya uang yang sudah ada di tangan saya itu semuanya halal. Padahal ada yang hasil mencuri, merampok dan sebagainya. Niku orang ingkang takwa. Innalil muttaqina inda rabbihim miturut Gusti Allah jannatin pikanduk jannah. Jannah menika surga. Surganipun Gusti Allah ingkang kados pundi? Ingkang naim. Naim menika ingkang kenikmatanipun menika mboten putus. Nun, ain, ya, mim. Nggih, berasal dari kata nikmat. Nggih. Kula gambaraken sekedhik. Berasal dari kata nikmat, lajeng ditambahi ya. Naimun niku tegesipun nikmat ingkang terus lan boten putus-putus. Niku naim. Nikmat. Wonten teng Al-Qur'an nggih wonten ta? Tsumma latus'alunna yauma idzin anin naim. Tsumma kemudian latus alunna pasti akan diminta pertanggungjawabannya anin naim setiap kenikmatan. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Wonten teng tafsir disebataken rikala Kanjeng Nabi keluar dari rumah, kemudian ketemu dengan Abu Bakar, ditangleti kali Abu Bakar, ya Rasul, kenapa engkau keluar di waktu seperti ini? Ternyata Kanjeng Nabi menika nyun sewu lapar. Kanjeng Nabi loh, pimpinan umat Islam loh, lapar Bapak Ibu sekalian. Wonten to mriki sik pemimpin nami lapar ngaten nika. Wonten Bapak Ibu sekalian, Kanjeng Nabi lapar. Kemudian ditanya, kamu kenapa Abu Bakar, kenapa kamu keluar? Saya juga lapar. Abu Bakar lapar. Kepanggih malih kali Umar bin Khattab. Umar, kenapa kamu keluar? Saya lapar. Tiga-tiganya pun lapar Bapak Ibu sekalian. Lajeng singkat cerita menika ke rumah salah seorang sahabat. Disuguh kurma kali unjukan toyo petak. Lajeng langsung didahar kali Kanjeng Nabi, Abu Bakar lan Umar, diminum, dimakan. Lajeng Kanjeng Nabi mendika, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Kurma yang masuk ke tenggorokan, air yang masuk ke tenggorokan menika badhe dipun suwun kali Gusti Allah pertanggungjawabanipun. Kurmanya dari mana? Halal atau haram menika dipun suwun kali Gusti Allah pertanggungjawabannya. Tempe, bakwan, apa sih mlebet ngaten iki gitu. Disuwun pertanggungjawabanipun Bapak Ibu sekalian.
Semuanya itu diminta pertanggungjawabannya, walaupun itu kecil. Ini ku ingat disebut naim. Naim, kenikmatan kata Bapak Ibu sekalian. Dan teng Al-Qur'an nyun sewu. Kalau ingin mbok menawi sampun ning kula kesupe. Nikmat wonten teng Al-Qur'an menika nikmat menika wonten kalih ngaten nggih. Nikmat angka kalihipun menika alaun. Apa bedanya nikmat dan alaun? Nikmat menika napa-napa mawon apa saja yang sampai kepada kita tapi perlu usaha niku naminipun nikmat. Niku nikmat. Mau minum lah wonten usahanipun mendhet ngoten nika. Nah niku naminipun nikmat. Mau lapar ambil bakwan niku mau timaem niku naminipun nikmat. Nggih. Tapi menawi Allah saking kata alwun menika nikmat ning mboten kita ngangge usaha. Tidak pakai usaha. Contonipun napa? Contonipun menika sinar matahari. Panjenengan nate nyuwun sinar matahari? Mboten. Pakai usaha? Mboten usaha. Angin sepoi-sepoi ngoten niku. Ini tidak pakai usaha, datang sendiri. Nah niku ingkang disebut Allah. Saniki pertanyaanipun kathah nikmat napa kathah Allah teng donya niki? Banyak ini Bapak Ibu sekalian, kathah niki. Mila teng Al-Qur'an disebataken fa bi ayyi rabbikuma tukadziban. Karena alam niku kathah, nikmat dari Tuhanmu mana lagikah yang akan kamu dustakan? Karena alam niku langkung kathah Bapak Ibu sekalian. Langkung kata diulang sampai 30 fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nggih. Nika ingkang disebut Allah. Terus kita nika kathah ala jamak saking almun menika mboten tidak usah pakai usaha ala ini kok. Tapi datang terus ngoten nika Bapak Ibu sekalian. Nggih. Kita mboten misalipun gigi kita itu tidak sakit menika Allah karena kita tidak usaha. Mata kita itu bisa membaca, bisa napa niku Allah nggih. Mboten kita suwun, mboten kita usaha. Tapi nek nikmat menika napa-napa mawon ingkang ketampi. Tapi kita perlu usaha niku naminipun nikmat nggih. Masyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mila wonten setunggal napa naminipun nggih. Kesehatan kita nika wonten ingkang disebut sehat, wonten ingkang disebut afiat. Sehat wal afiat nggih wonten ta? Sehat wal afiat niku benten. Sehat dan afiat. Sehat ya. Afiat. Nanti niki ya. Niku benten Bapak Ibu sekalian, nggih. Apa bedanya sehat dan afiat menika? Menawi sehat menika organ tubuh badan kita menika saged dipun fungsiaken. Mata bisa melihat, telinga bisa mendengar, tangan bisa gerak-gerak, kaki bisa melangkah, niku sehat. Niku sehat. Ning boten mesti afiat. Kenapa afiat itu? Menawi afiat menika tangan, mata, telinga, tubuh menika bisa digerakkan, ning gerakaken niki menika untuk beribadah dumateng Gusti Allah menika afiat. Niku afiat. Onten tiang sehat lajeng tangannya itu dipakai untuk nyolong untuk mencuri niku sehat
Sehat mawon piyambakipun mboten afiat. Saged dipun pahami nggih. Terus sehat menika nggih niku sehat mawon, sehat bisa digerak-gerakkan, ngaten bisa saged mlampah niku sehat. Ning ingkang kita suwun menika sanes sehat mawon ning afiat. Mila donga kita menika salah setunggalipun menika Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Ya Allah sehatkanlah badanku. Ya Allah sehatkanlah pendengaranku. Ya Allah sehatkanlah penglihatanku. Niku afiat sedanten ingkang disuwun. Sehatipun kita menika kaki kita untuk datang ke masjid, datang ke pengajian niku afiat. Kalau orang sehat kemudian kakinya dipakai untuk nendang wong liya niku namung sehat mawon. Mboten afiat. Mata kita sehat dipakai untuk maksiat menika naming sehat mboten afiat. Alhamdulillah min dzalik. Ingkang kita suwun menika afiat Bapak Ibu sekalian. Dipakai untuk kebaikan menika afiat. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Apal Bapak Ibu? Insyaallah apal nggih. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Nika donga salah satu tunggalipun donga ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken. Jannatin na'im. Pirsani ayatipun jannat menika jamak. Nggih. Artosipun menika surganipun menika kathah. Nggih. Kathah jannatin na'im. Jannah surga ingkang nikmatipun menika mboten nate mandeg. Mboten nate mandeg. Nika wonten yaipun teras mawon. Nika namitun naim. Jannatin naim masyaallah nggih. Dados Bapak Ibu sekalian, ingkang disebat surga menika mekaten. Gusti Allah sampun ngendika kali Kanjeng Nabi, a'daddu li'ibadiyas salihin. Saya sudah menyiapkan untuk hamba-hambaku yang soleh. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mata tidak pernah melihat, telinga tidak pernah mendengar, hati tidak pernah terbersit di dalamnya. Si kados pundi surga niku. Tidak pernah terbayang di dalam pikiran kita surga menika kados pundi. Loh, Pak Jamal, jarene teng surga menika mengalir sungai-sungai di bawahnya gitu. Teng Al-Qur'an wonten tajri min tahtihal anhar ngoten nika. Niku bayanganipun menika supados tiang-tiang riyin menika gampil memahami surga menika. Karena surga menika mboten ketinggal. Maka digambarkan untuk orang-orang Arab ada sungai-sungainya. Karena orang Arab teng mriko mboten sungai. Nggih. Nek ayat menika turun dumateng tiyang dongkelan kauman tajri min tahtihal anhar. Oh wis ana sungai winongo menika. Teng cerakipun Pak Pargi nika nggih Pak. Tidak heran kalau orang kita, tapi bagi orang-orang Arab sungai menika sebuah sebuah kenikmatan menika. Maka kemudian surga itu digambarkan dengan sungai. Padahal menika sak nginggilipun boten terbayang dalam pikiran kita. Boten pernah melihat mata kita, tidak pernah mendengar telinga kita menika. Masya Allah. Terus hebatipun menika tidak pernah terbayang dalam pikiran kita. Niki surga. Masya Allah.
Mugi-mugi mawon kita mlebet teng surganipun Gusti Allah ingkang paling sae. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nika, innalil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Imam Muqatil nyebataken wonten teng setunggaling tafsir menika ngendika mekaten. Dulu orang-orang Quraisy menika terhadap orang mukmin menika merasa lebih tinggi. Merasa lebih tinggi, merasa lebih mulia. Kalau Muhammad itu benar yang diucapkan, apa yang diucapkan oleh Muhammad itu benar menurut orang-orang kafir itu, yaitu nanti akan dibangkitkan nanti di akhirat, pasti kami itu lebih tinggi daripada orang Islam. Ngaten nika. Jadi mereka itu merasa lebih hebat daripada orang Islam, Bapak Ibu sekalian, tiang-tiang kafir Quraisy. Pirsani. Kados misalipun kleresan zaman riyin nak ingkang tiang-tiang kafir menika sugih-sugih. Sugih-sugih Abu Lahab, Abu Jahal, kedudukan sosialnya nggih pun tinggi-tinggi. Dhuwur-dhuwur ngoten nika. Sementara ingkang mlebet Islam menika nyun ngapunten zaman awal-awal niku tiyang ingkang biasa-biasa mawon. Bahkan budak Bilal bin Rabah menika nyun ngapunten orang kulit hitam. Tidak punya apa-apa, tidak punya keluarga, tidak punya kedudukan apapun. Niku diremehke kalih tiang-tiang kafir menika. Yo nek aku nang kene ke mulya, pasti nanti nang surga ya aku luwih mulya, ngaten nika. Itu menurut mereka orang-orang kafir. Padahal Kanjeng Nabi ngendika nanti terompahnya sandalnya Bilal itu sudah terdengar di surga, ngaten nika. Nek sandale mawon mlebet surga, mosok tiange mboten. Nika, Masya Allah, dijanjikan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tiang ingkang biasa-biasa mawon. Kados Bilal, maksudipun kedudukan sosial, ekonomi, finansialipun biasa-biasa mawon, tapi kemudian diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanti dia menjadi penduduk surga, Masya Allah. Bukan karena harta, bukan karena harta sak nika-nika senes, bukan karena kedudukan sosial temriki mboten. Bukan karena ustadz, bukan karena kiai mboten, Bapak Ibu sekalian, nggih. Tapi tiang-tiang ingkang bener wonten takwanipun teng manahipun. Itulah yang berhak mendapatkan jannatun na'im, masyaallah. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi mawon nggih sedaya. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken ayat 3 gangsal. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin. Apa ya patut niku ngendikanipun Gusti Allah untuk menjawab kesombongan tiang-tiang kafir. Oh, sesuk ki aku luwih mulya daripada orang-orang Islam, daripada tiang-tiang Islam. Lajeng dipun jawab kali Gusti Allah menika ayat 3 gangsalipun. Apa ya patut kami Gusti Allah menika membuat sesuatu yang sama antara orang-orang Islam dengan orang-orang mujrim. Mujrim menika tiyang ingkang dosanipun kathah nika mujrim. Apakah sama Gusti Allah memperlakukan orang Islam dengan orang kafir? Pasti jawabanipun benten. Kok sama penak banget ngoten nika. Setunggalipun tiyang iman dumateng Gusti Allah, setunggalipun mboten beriman kali Gusti Allah, mesti akan berbeda. Mesti akan berbeda gitu. Lajeng kita lajengaken ayat 36. Malakum kaifa tahkumun? Mengapa kamu berbuat demikian? Bagaimana kamu mengambil keputusan yang salah itu? Terus mereka masih mengira bahwa mereka itu akan mulia di akhirat.
Mereka mengira bahwa mereka akan mulia di akhirat, sebagaimana mereka seolah-olah mulia di dunia, diberi harta. Ngaten Bapak Ibu sekalian, orang-orang kafir menika kenikmatanipun menika kathah. Orang Quraisy terutama. Orang Quraisy menika kenikmatanipun kathah dibanding kali tiang-tiang lintunipun. Mereka diberikan Kanjeng Nabi. Niku fasilitas sajanipun. Sinten mboten sinten tiyang ingkang mboten bersyukur wonten Kanjeng Nabi. Niku kedahipun syukur. Kanjeng Nabi diturunkan di tengah-tengah orang Quraisy, menika kedahipun syukur sangat Bapak Ibu sekalian. Nggih. Terus apalagi mereka kalau bepergian menika aman. Wa amanahum min khauf. Aman Bapak Ibu sekalian. Kenapa mereka aman? Karena tiang-tiang menika ngaten, tiang Quraisy menika bisnisipun menika bisnis antar negara. Keren. Terus saking Mekah dumugi Syam. Syam menika ingkang sakniki wonten Yordania, Palestina menika. Perjalanan. Lajeng teng Yaman menika teng ngandhap menika. Bisnisipun aman. Kenapa? Karena mereka tidak berani mengganggu orang Quraisy. Mereka pikiranipun ini loh orang-orang Quraisy itu sing duwe Ka'bah. Ngaten nika. Nek awake dhewe ngerampok wong Quraisy, itu loh nanti kamu itu akan seperti Abroha. Pirsa nggih Abroha nggih. Abroha yang dihancurkan tentaranya oleh Allah Subhanahu wa taala karena mengganggu Ka'bah. Mau menghancurkan Ka'bah. Terus aman Bapak Ibu sekalian. Iku kenikmatan yang diberikan Allah dumateng tiyang Quraisy, walaupun mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wis dikeri kenikmatan kok mboten purun beriman. Iki ora aneh sebetulnya nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, coba kita lajengaken ayat salajengipun. Amlakum kitabun fihi tadrusun. Amlakum atau lakum bagi kamu, apakah bagi kamu, kitabun wonten kitab, gadah kitab, fihi di dalamnya, tadrusuna yang kamu pelajari. Apakah kamu ngomong seperti itu? Ada kitabnya ngomong bahwa kamu itu lebih mulia daripada orang Islam itu. Berdasarkan kitab yang mana? Kamu gak punya kitab apapun. Tiang Quraisy, tiang kafir menika mboten gadah kitab. Tapi tiang Islam menika kagungan. Inggih punika Al-Qur'an menika Bapak Ibu sekalian, yang dijadikan kita pedoman semuanya. Pedoman hidup kita sampai nanti kita di akhirat. Terus menika Masya Allah, kitab Al-Quran menika Masya Allah nggih. Nuntun kita sedanten. Kalau Bapak Ibu tumbas kulkas misalipun nggih. Tumbas kulkas, nanti di dalamnya nika teng lebetipun menika wonten buku. Wonten apa mboten biasanipun? Buku cara pemakaian kulkas. Ngaten nika. Cara pemakaian kulkas. Pertama misalipun 1 tancapkan colokan misalipun nggih. Kemudian setel on off-ipun dan sebagainya. Bisa enggak kita menggunakan kulkas tapi tidak memakai buku? Saged, ning cepet rusak. Kulkasipun cepet rusak Bapak Ibu sekalian. Cara bukanya tidak tahu, waton mawon misalipun ngaten saged ning cepet rusak Bapak Ibu sekalian. Tiang-tiang kafir menika mboten ngangge buku. Tidak menggunakan buku karena mereka tidak punya bukunya. Kita wonten Bapak Ibu sekalian. Kita gadah bukunipun nggih punika Al-Qur'an menika.
cara pemakaian selama hidup menika nggih Al-Qur'an menika. Mila Bapak Ibu sekalian, saged-saged kita menika ngaten iki membaca, memahami Al-Qur'an nggih pokok sithik, pokok sekedhik menika. Nggih. Mugi-mugi mawon kita istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Am lakum kitabun fihi tadrusun. Seolah-olah menika perintah dumateng kita semuanya. Kitab menika kedah dipun waos. Bahasa Arabipun tadrusun, bahasa kitanipun tadarus. Napa Jawine darus. Tadarusan menika tadrusun saking bahasa Arab. Seolah-olah Al-Qur'an ini memang harus dibaca Bapak Ibu sekalian, kedah dipun waos. Terus menawi panjenengan menika tiyang sugih tumbas Al-Qur'an 50 ngoten nika. Ditaruh di rumah pojok mriku gangsal, pojok mriku gangsal, ngoten nika gangsal nika. Selebihnya dipakai untuk hiasan. Niku mboten wonten manfaatipun, tidak ada manfaatnya. Pak Jamal, ini Al-Qur'annya mahal. Turipun wonten Al-Qur'an ingkang mahal Bapak Ibu sekalian. Setunggal niku reginipun naming 3 doso gangsal yuta. Turipun wonten. Saya tidak pernah melihat Al-Qur'anipun. Katanya ada Al-Qur'an reganipun semanten. Niku mboten wonten manfaatipun Bapak Ibu sekalian. Kalau tidak dibaca. Ingkang sae menika nggih kagungan setunggal niku ning diwaos teras santen niku baru bermanfaat untuk dirinya nggih. Bermanfaat untuk orang yang membaca. Niku ingkang disebut ashabul Quran. Sahabatipun Al-Qur'an. Ngendikanipun Kanjeng Nabi menika napa naminipun menika? Bacalah Al-Qur'an, nanti Al-Qur'an itu syafi'un li ashabih, karena Al-Qur'an itu akan memberikan syafaat Bapak Ibu sekalian bagi ashabipun, bagi sinten, bagi tiyang ingkang membaca salah setunggalipun maos Al-Qur'an menika. Syafaat loh Bapak Ibu sekalian nika insyaallah. Nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Innalakum fihi lama tahayyarun. Inna sesungguhnya lakum bagi kamu fihi di dalamnya lama tahayyarun. Apa saja yang ada yang dapat memilih. Sesungguhnya kamu dapat memilih apa saja yang ada di dalamnya. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Sesungguhnya di dalam Al-Qur'an menika, Masya Allah, karena ini adalah petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita menika sampun napa nggih? Jangan sampai meninggalkan Al-Qur'an walaupun 3 hari. Orang yang meninggalkan boten maos Al-Qur'an 3 dinten mawon niku termasuk orang yang hajir. Hajir menika orang yang meninggalkan Al-Qur'an. Meninggalkan, naudzubillah min dzalik. Niku nek meninggalkan menika syafaat menika nggih boten pikantuk. Naudzubillah. Dados saged-saged kita maos Al-Qur'an. Pak Jamal, saya belum bisa membaca Al-Qur'an. Mboten napa-napa Bapak Ibu sekalian. Tidak apa-apa. Belajar. Mila tiyang ingkang dereng saged maos Al-Qur'an menika ganjaranipun kalih. Setunggal ganjaran belajaripun angka kalih pahala maosipun. Nggih. Belajarnya dapat pahala, maosipun pikantuk pahala nggih, dados pikantuk kalih Bapak Ibu sekalian. Pak Jamal, saya baru alif batasa, mboten napa-napa Bapak Ibu sekalian. Batasa mboten napa-napa. Ning pahalanipun tetep kathah Bapak Ibu sekalian nggih. Masyaallah nggih. Dados menika
jangan sampai kemudian kita meninggalkan Al-Qur'an, boten maos Al-Qur'an nggih. Nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyamah inna lakum lama tahkumun. Am lakum, atau apakah, lakum aymanun, kamu memperoleh janji-janji. Aiman menika yamin, menika janji. Alaina balighatun, bundi nika, atau sumpah. Alaina, dari kami, ila yaumil qiyamati, sampai hari kiamat, yang tetap berlaku sampai hari kiamat. Innalakum lama tahkumun, bahwa kamu dapat mengambil keputusan sekehendakmu. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, Al-Qur'an menika isinipun janji. Salah satunya adalah janji dari Allah Subhanahu wa taala. Ini loh orang-orang yang beriman akan mendapatkan kenikmatan surga. Ini janji kepada orang yang beriman. Orang-orang yang berbuat dosa, ini loh nanti kamu akan mendapatkan balasannya dari Allah Subhanahu wa taala. Apakah kamu itu kemudian mendapatkan janji dari Allah Subhanahu wa taala untuk masuk surga? Tentu boten. Orang kafir tidak akan dijanjikan masuk surga. Surganipun Gusti Allah. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Tiang-tiang ingkang gesangipun nate mau syahadat pasti masuk surga. Pasti masuk surga. Syahadat mawon. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Pasti masuk surga. Nggih. Ning wonten ningipun. Ning tergantung mangke. Misalipun maos syahadat mawon ning kathah dosanipun nggih, nanti dia akan dicuci rumiyin. Dipun cuci nuwun teng nyun sewu teng nerakanipun Gusti Allah. Nauzubillah min dzalik. Niku nembe mau syahadat napa malih menawi tiyang ingkang ningkataken Islam, iman, lajeng takwa. Paling tinggi adalah bertakwa. Niko insyaallah, masya Allah, semakin kita menika boten-boten dosanipun, karena kita niko sering maos istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Niko dosa-dosa menika ical Bapak Ibu sekalian, insyaallah. Setiap kita melakukan kebaikan, dosa menika, kejelekan menika terhapus. Yudhibus sayyi'at, menghapuskan kesayiat, kejelekan. Terus kalau kita boten sadar melakukan boten sae, maka segera diiringi dengan melakukan kebaikan. Maka yang tidak baik itu akan terhapus dengan kebaikan kita. Mekaten. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mereka tidak mempunyai hukum, mereka tidak mempunyai hukum Allah Subhanahu wa taala, Al-Qur'an. Tapi orang Islam mempunyai kitab, mempunyai hukum, mempunyai panduan, manual perjalanan hidupnya nika. Innalakum lama tahkumun, bahwa kamu dapat mengambil keputusan seakarmu dewe, sekehendakmu sendiri gitu. Masya Allah gitu. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken mawon. Salhum ayyuhum bidzalika za'im. Salhum, tanyakanlah hum kepada mereka, ayyuhum bidzalika za'im, siapakah di antara mereka yang bertanggung jawab terhadap keputusan yang diambil itu. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tiyang menika dalam
perilakunipun menika semua orang menika diberikan pilihan-pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus kita melampah menika janipun pilihan-pilihan kita semuanya. Hari ini saya melangkah ke masjid, niku pilihan. Hari ini saya enggak ke masjid, niku enggak pilihan. Pilihan yang memilih kita sendiri. Nggih. Dan semuanya itu diminta pertanggungjawabanipun Bapak Ibu sekalian. Kaki saya hari ini melangkah kemana? Tangan saya pakai untuk apa? Mata saya pakai, saya gunakan untuk melihat apa? Telinga saya pakai untuk mendengarkan apa? Menika pilihan-pilihan sedanten Bapak Ibu sekalian. Semua diminta pertanggungjawaban Gusti Allah. Diminta pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah nggih. Salhum ayyuhum bidzalika za'im nggih. Diminta pertanggungjawabannya oleh Allah. Tanyakan siapakah di antara mereka yang bertanggung jawab terhadap keputusan ini? Kita nika diberikan keluasaan naminipun nika khayyara menika pilihan-pilihan, baik atau tidak baik, dilakukan atau tidak, saya lihat atau tidak, saya dengarkan atau tidak, saya ikuti atau tidak, menika pilihan-pilihan kita dan semuanya diminta pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Am lahum syuraka'u falyatu bisyurakaihim in kanu shadiqin. Apakah lahum bagi mereka syuraka menika mitra-mitra, konco-konco. Napa naminipun nggih? Napa to mriki? Sekutu nggih syuraka. Sami. Falyatu bisyurakaihim in kanu shadiqin. Falyatu maka datangkanlah bisyurakaihim, mitra-mitranya, partner-partnernya, teman-temannya, in kanu shadiqin, jika mereka orang-orang yang benar. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, ketika Al-Qur'an itu diturunkan, mereka menganggap ini cuma sihir. Ini cuma puisi. Ini cuma kesusastraan. Cuma ngaten niku. Kalau begitu, kami juga bisa membuat seperti Al-Qur'an. Lajeng ditantang kali Allah Subhanahu wa taala, Bapak Ibu sekalian, datangkanlah pengikut-pengikutmu, ahli-ahli membuat puisi, silahkan membuat seperti Al-Qur'an. Ternyata enggak mampu. Bapak Ibu sekalian, mereka mboten saged. Lalu kemudian diturunkan. Kalau kamu tidak mampu, silahkan buatkan satu surat saja semisal Al-Qur'an, seperti Al-Qur'an. Bablas mboten saged. Diturunkan lagi, tidak satu surat tapi 10 ayat saja. 10 ayat saja. Ternyata mereka tidak mampu. Diturunkan lagi terakhir, mereka coba buatlah 1 ayat saja yang kandungannya itu semisal Al-Qur'an, mboten saged. Wonten Musailamah Al-Kadzab. Musailamah Al-Kadzab menika tokoh saat itu yang mengaku dados nabi, Bapak Ibu sekalian. Datang, kepada saya diturunkan ayat begini. Al-fil malfil wa ma adraka malfil lahu dzambun tawil wa khurtumun nabil. Sampun diapalke niki sanes Al-Qur'an. Niku sanjangipun Musailamah, Mbak. Musailamah Al-Kadzab. Kita lihat artinya, Bapak Ibu sekalian. Niku rak meh sami, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Meh sami. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Lilipun meh sami. Wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil
wa ja'alahum ka'asfim ma'kul. Cobi piyambakipun al-fil malfil wa ma adraka malfil lahu dzambun tawil wa khurtumun nabil. Meh sami nggih Bapak Ibu sekalian. Nanti yang jawab iki ya Al-Qur'an ya. Sanes Al-Qur'an Bapak Ibu sekalian. Artinya apa? Artinya benten sangat Bapak Ibu sekalian. Al-fil gajah. Malfil, apakah gajah itu? Wa ma adraka malfil, apakah yang kamu ketahui tentang gajah? Nanti niku Bapak. Lahu dzambun tawil, dia itu mempunyai belalai yang panjang, wa khurtumun nabil, dan telinga yang lebar. Sampun ngaten niku. Niku suratipun Musailamah al-Kadzdzab nggih. Wonten malih ya Dzibza binta Dzibza, ya kodok anake kodok. Niku wonten nggih. Niku niru Al-Qur'an. Niru Al-Qur'an, tapi tidak ada maknanya. Bunyinya hampir sama. Ning maknane pun boten wonten. Tidak pernah bisa menyamai Al-Qur'an nggih. Gusti Allah sampun ngendika napa nika naminipun jadi yang akan menjaga itu adalah Al-Qur'an. Yang menjaga adalah kita semuanya. Al-Qur'an menika. Cara menjaganya adalah dengan membaca inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu, sesungguhnya kami menurunkan Al-Qur'an, dan kami menika tegesipun kita sedaya yang akan menjaga Al-Qur'an. Kita jagi Al-Qur'an Bapak Ibu sekalian dengan cara membaca, belajar ngaten niki menjaga Al-Qur'an nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kita lajengkan sekedhik. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Yauma wonten teng dinten menika yukshafu disingkapkan an saqin dari betis nggih. Nggih. Wa yud'auna ila sujudi, dan mereka diperintahkan, diseru untuk bersujud. Fala yastati'un, kemudian mereka itu tidak mampu bersujud. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, wonten teng tafsir disebataken tiang-tiang kafir menika mangke napa nampinipun ngaten iki, badannya itu kelet menika kaku. Napa nggih? Kaku menika mboten saged nekuk. Tidak bisa nekuk. Wonten teng tafsir Qurtubi menapa mboten lepat menika. Karena apa? Karena nanti mereka itu diminta sujud wonten teng akhirat menika, piyambakipun mboten saged sujud. Tidak bisa sujud Bapak Ibu sekalian. Tiyang ingkang teng donya menika mboten nate nekuk. Mboten nate sujud, mangke teng mriku disuwun sujud mboten saged. Tidak bisa bersujud Bapak Ibu sekalian, nggih. Nggih, terus napa jenenge nggih kaku ngaten niku. Kaku menika nggih mboten saged nekuk ngaten niku mboten saged nekuk. Naudzubillah. Niku penghinaan dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang tidak pernah bersujud. Tidak pernah bersujud menika mangke mboten saged sujud bener mangke teng mriku nika. Karena memang teng donya menika mboten nate salat. Mboten nate salat, naudzubillah min dzalik. Mboten purun salat piyambakipun menika. Mila wonten teng hadis disebataken sujud itu adalah penghambaan manusia terhadap Tuhan ingkang paling sae. Yang paling baik itu menghamba, beribadah menika sujud. Karena posisi ini pun menika posisi paling rendah, yang paling tinggi, yang biasanya dibanggakan manusia menika napa? Kepala Bapak Ibu sekalian, kepala. Saatnya kepala itu yang paling mulia di antara anggota tubuh yang lain ditempelke sama dengan kaki.
sama dengan kaki. Itu penghambaan yang paling baik. Nggih. Mila Bapak Ibu sekalian, menawi saged panjenengan mang danguke dilamakan sujudipun menawi panjenengan salat sujudipun daripada napa naminipun tidak ngaten nika mboten napa-napa mboten dangu, tapi nek sujud sebaiknya lebih lama sujudipun paling nggih nika ibadah ingkang paling baik, posisi ibadah yang paling baik menika inggih menika sujud menika. Sujud nggih mila masyaallah nggih. Ternyata orang-orang kula ningali teng pundi nika? TikTok, Mbah. Mbah anu nika penggemar TikTok. Ternyata ada orang yang sujud menika sanes orang muslim menika ngadeg melampah 2 jengkal lajeng ndlosor ngoten nika. Niku sujudipun tiyang mboten Islam. Lajeng berdiri lagi terus kemudian 2 langkah ndlosor ngoten nika. Ternyata cara ibadah mereka nggih ada semacam sujud dalam Islam. Cuma di dalam Islam menika dari sisi manapun ini sangat bermanfaat. Kesehatan, pikiran. Maka biasanya orang yang darah tinggi ngaten nggih. Sujud menika salah satu penyembuhan. Itu dari sisi kesehatan. Orang yang mudah stres itu sujud menika saya sangat. Orang yang hamil itu ya sujud menika nggih saya lho nika. Nah, terus dan sebagainya. Saya sangat setuju sudah nek dionsei secara medis, secara psikologis menika saya sedanten Bapak Ibu sekalian nggih. Masyaallah. Terakhir insyaallah. Khasyi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Nggih. Khasyi'atan absaruhum, khasyi'atan menika tertunduk karena dipermalukan absaruhum matanya, penglihatannya, tarhaquhum dhillah penuh kehinaan ya, diliputi kehinaan. Wa qad kana yud'auna ila sujudi wa hum salimun, dan sungguh dahulu di dunia mereka telah diseru untuk bersujud pada waktu mereka sehat, tetapi mereka tidak melakukannya pun, tidak mau melakukan sujud, tidak pernah nekuk, tidak mau menyembah Gusti Allah, tidak pernah sholat. Naudzubillah, cuma naudzubillah min dzalik Bapak Ibu sekalian. Jadi barangkali ada anak cucu kita diajari sholat sejak kecil Bapak Ibu sekalian. Awit alit menika diajari sholat walaupun belum wajib, diajak mau teng masjid. Nanti saya sangat diajarin. Mangke nek diajari sampun dewasa menika angel. Kados poso menika lare-lare TK menika dereng wajib sakjanipun. Wajibun mangke saksaminipun balik. Tapi kalau diajarkannya ketika balik mangke abot. Mila diajarkannya itu ketika belum balik. Salat, Masya Allah. Tiang ingkang biasa nglampahi salat sunnah terutama nggih. Menawi mboten nglampahi rasanipun gelo. Ya Allah, mambengi aku ora tahajud misalipun kebablasan gelo Bapak Ibu sekalian. Tiang ingkang biasa duha nggih mekaten, ya Allah wingi kaya ora duha karena plesir ngaten niku misale. Niku gelo. Niku biasanipun gelo Bapak Ibu sekalian. Berarti nek panjenengan ngrasa gelo menika imanipun sae. Bapak Ibu sekalian. Nggih, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mekaten dugi ayat kawan dosa 3 nggih insyaallah mangke kita lajengaken minggu depan insyaallah. Monggo kita pungkasikan di wawasan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.